Yn mynd I mewn i'r aroliad, y peth cyntaf y dylech chi sylwi arno yw bod y cwestiwn yn gofyn am luosog. A'r math o beth rydyn yn disgwyl I fod yn luosog yw quadratigion. Felly mae angen I chi ffurfio'r hafaliad trigonometrig hwn I mewn I quadratigion. Y cam cyntaf, gobeithio ein bod ni gyd yn sylweddoli bod tan yr ongl, iawn, yn bydd yn rhoi ar tan theta yn ni. Felly mae hynny'n gywerth I sin yr ongl dros cos yr ongl. Gan ei fod y cyferbyn dros agos. Felly os ydw i'n rhoi hynny I mewn, dwi'n mynd I gael sin 3 theta, fi'n blin 3 sin theta dros cos theta, yn adio 2 cos theta I gyd yn hafel I 0. Ac yna trwy llosi drwodd a cos theta, rydym yn cael wedyn 3 sin theta adio 2 cos sgwar theta yn hafel I 0. Mae angen I mi wneud hwn yn y falau quadratig a ni allaf ddelio ag ef. Mae'n anodd iawn I newid sin I cos, ond mae'n llawer haws newid cos sgwar I sin sgwar. Gwyddom hyn oherwydd, os oes gen I unrhyw ongl sgwar, ni felly fel hwn, a dyr I ni ddweud bod ganddo hypotenuse o 1 I wneud bywyd yn haws. Yna bydd yr ochr hon o cyferbyn, lle'r un o cyferbyn I theta, Felly bydd y sin o theta yn hafel i'r ochr cyferbyn dros 1, felly mae rai bod yr ochr cyferbyn yn sin theta. A bydd yr ochr agos fan hyn yn cos theta. Oherwydd cos theta yw'r agos dros yr hypotenuse. Ac os meddyliwch hynny trwy, mae cos theta yn hafel I a dros hy. Felly gan fod hy yn hafel I 1, mae'n dilyn fod a yn hafel I cos theta. Neu secondrwydd. Ond gan Pythagoras rydym yn cael fod cos sgwar theta a sin sgwar theta yn hafel I 1. Sy'n ymlygu yn gall y darn ydw I eisiau newid I cos sgwar theta. Felly y darn ydw I am newid sef cos sgwar theta gall cael ei ysgrifennu fel 1 tynnu ffwrdd sin sgwar theta. Oherwydd bod reini'n bethau yr un fath. Felly, dwi'n mynd I newid hwn. Felly, ein beth ni'n gweithio o blaen I 3 sin theta, adio 2 agor braced 1 tynnu ffwrdd sin sgwar theta, cau y braced I gyd yn hafel I 0. Felly, yn ei ehangu allan, rydym wedyn yn cael 3 sin theta, adio 2 tynnu ffwrdd 2 sin sgwar theta, I gyd yn hafel I 0. Nawr mae gen I ein quadratig, ond nid yw'n quadratig bod neis o hoffwn gael oherwydd y minus hwnnw. Felly rydw i'n mynd I luosi popeth trwy a minus 1 I gael wedyn 2 sin sgwar theta tynnu ffwrdd 3 sin theta tynnu ffwrdd 2 yn hafel I 0. Felly rwy wedi ffurfio fy yngwadratig. Yr hyn sy'n rhaid I mi newid nawr, wneud nawr yw ei ddatrys. Felly ar ran fwyaf o'r amser bydd y pethau hyn yn ffactorio. Rwy'n mynd I ddechrau tudalen newydd ta I wneud y cam nesaf. Felly'r hafaliad a gefes oedd 2 sin sgwar theta tynnu ffwrdd 3 sin theta tynnu ffwrdd 2 yn hafel I 0. Dylech fod yn hapus yn defnyddio'r crynell, felly fx 991 ex. Ond os ydych yn ei ddefnyddio I ddatrys yr hafaliad penodol yma, ni fyddwch yn ennill unrhyw marciau. Mae'n rhaid I chi dangos y dull rydych yn defnyddio. Felly fel dwedais y ran fwyaf, felly fel dwedais o blaen, y ran fwyaf o'r amser bydd rhain yn ffactorio, felly trwy hynny rydych yn edrych I weld beth mae'r ffactorau yn mynd I fod. Felly ni'n mynd I gosod peth pracedu, I gosod mas beth ni'n mynd I trio wneud. Felly yn glir mae gennym rif cysefin yn y blaen, felly y 2 yma, felly bydd yn tanlellu fe, a rif cysefin ar y diwedd hefyd, sy'n gwneud fy mywyd ychydig yn haws, felly dwi'n mynd I gael 2 sin theta o fewn un braced a sin theta yn y braced arall, oherwydd mae 2 yn rif cysefin. Yr unig opsiynau sydd gen I yw 1 llosi a sin a 2 llosi a sin. A ni ysgrifennu fi mewn yr 1 llosi a wrth gwrs.
Felly mae gen i opsiynau o 2 ac 1, a rhaid i mi edrych i weld sut y gallai fe roi mewn. Felly rwy'n edrych i roi fy 2 i mewn fyna, na ni, a wedyn fy 1. A rwy'n rhoi y symbol wedyn fan hyn, felly minus i, gan fod yr arwydd yma'n dweud wrtho fod gen i gwahanol wreiddiol. Felly, positif a negatif. A peidiwch yn cofio yr anafu 0 bob tro, felly mae hynny'n bwysig. Felly, yr un sydd gen i'm nawr yw naill llai bod yn rhaid i'r 2 beth hyn fod yn hafel i 0. Felly mae gen i naill llai, felly yn yr achos cynta, mae sin theta minus 2 yn hafel i 0, sy'n ymlygu fod sin theta yn hafel i 2. Felly nawr ydyn ni'n gwybod nad yw hynny'n bosibl, felly dwi'n mynd i ddweud nad yw hynny'n hafel i 2 gan na allai fod. Bydd rai o pobl yn croesi hynny allan neu anwybyddu, ond mae'n wedi bod yn glir a dweud na all hyn ddigwydd. Felly, yr opsiwn arall wedyn oedd bod 2 sin theta dio 1 yn hafel i 0, sy'n golygu bod sin theta yn hafel i minus hanner. Felly, cofiwch ar y dechrau dwedais fy mod yn chwilio am 2 werth. Na nid oes ots i mi os ydych chi'n ystyried y gromlin gyda minus hanner, felly ni'n gallu neud braslun nawr gyda'r minus hanner. Felly wedyn mae gen i 1 gwerth y fyna na ni, a wedyn gwerth arall fyna. Neu, gallwch chi ystyried diagram cost, neu CAST diagram yn Saesneg, Felly mae gen i pedrantau cyntaf, ail, trydydd a phedwerydd, felly fe sy'n rifo nhw nawr. A rwy'n disgwyl atebion fan hyn ac yma, herwydd yn y diagram cost ar gyfer sin, mae'r cymesurydd yn vertigol lawr yn y canol. Bydd yna fwyaf o bobl yn defnyddio y cyfrinellau ar y pwynt yma nawr. Felly, os yw hwn cael ei ysgrifennu fel A ac sin yn wirioneddol, ond yn ydy'r cyfrannell sin i'r minus 1 o minus hanner te yn y lles yma. Reswm hyn yw ni fydd ac yn ffitio ar y llweddi eich cyfrannell, neu i'ch bennu y llweddi eich cyfrannell. Mae'n rhy hir. Felly mae hyn yn rhoi ni wedyn minus 30 gradd. Yn syml golyga minus 30 gradd am cafio fesur y ffordd yna ar y diagram. Felly gwyddom fod hyn yn 0, a mae hyn yn 380. Felly'n glir wedyn mae hyn yn 330 gradd gan y cymesurydd. Felly, os mae hyn yn 30, yna mae rhaid i ni fod hyn yn 30, felly mae hynny'n 180, ychydig i'ch pen, felly mae 180 gyda'r 30 yn rhoi ni 210. Felly, ein atebion yw theta yn hafel i 210 gradd neu 330 gradd. Gyda unrhyw hafaliad trigonometreg, bob amser y disgwylwch mwy nag un ateb. Fel arfer, os oes gennych hafaliad trig, mewn hafaliad trig quadratig, am gallwch gael hyd ar 4 ateb gwahanol, yn dibynnu ar y gwerthod rydych yn cael o ddatrys eich quadratig. Yn glir ar y pwynt yma, felly fi'n mynd i roi seren fy chwisau, gallwch defnyddio fformwla quadratig, ond cymryd hwnna'n hirach i'w wneud na ffactorio, felly meddyliwch amdano a'i ffactorio, a mae fod yn gwneud bywyd yn haws. Felly gallwch gweld fan hyn bod gennym 180, felly nôl ar y diagram top dde, dyna yn 380, dyna yn minus 30, lle roedd hynny yn 330 y ffordd yna. Felly nid yw'n rhaid os ydych yn defnyddio y diagram ei beidio, ond mae'n dda i gael diagram yna. Felly beth yn mynd i cael edrych bach ar peth Geogebra ar gyfer y cwestiwn yma. Gyda'r graff gwyrdd, gallwch gweld y cwestiwn gwreiddiol, felly y yn hafel i 3 tan x a 2 cos x. Gallwch gweld ei fod yn edrych yn anghyffredin. Hynny, fel yw'r lles yn aml y raffiad trig yn gyffredinol, mae'n ailadrodd. Felly mae'r ran yma fan hyn yn ailadrodd, felly ni hwn, a wedyn ni o ran yma fan hyn, a wedyn o ran yma fyna. A nodwch ei fod yn ailadrodd pob 360. Hefyd mae'r ran yma'n ailadrodd, felly pob 360. Sy'n gorfod digwydd am ei bod yn fwythiannau syml, nid oes yna lluosydd neu unrhyw beth ar x, fel chi'n gweld.
Felly os meddyliwch am sain cos a tan yn cael ei diffinio ar y cylch uned, wrth chi fynd o amgylch y cylch rydych chi'n mynd yn ôl i dechrau, a rydych chi'n cael yr un gwerthoedd eto. Nawr hoffaf dangos i chi un ffwythianneth o'r Geogebra fan hyn nawr. Felly, gyda'r pwynt, gallwch cael edrych ar y posibiliadau gwahanol, a gallwch gweld un o greiddiau neu roots yn Saesneg. A os dwisaf hwnna, clicio ar y graff, yna mae'n dangos i ni lle mae'r holl gwerthoedd. Yna dangosod y gwerthoedd a daw'r cwestiwn, felly 210 a 330. Felly fan hyn ar yr ochr chwith, Felly pwynt Y a pwynt E. Yn y cwestiwn, gwnaethon peth gwaith a diweddwn a chwadratig mewn sain theta. Felly mae hynny'n mynd i fod yr un yma, felly yr un fan hyn gyda y x. A nodwch bod gan hwn yr un greiddiau ar hafaliad gwreiddiol. Ond nid ydyn edrych yr un peth. Felly cewch feddwl pam nid ydyn edrych yr un peth a ydw yr un hafaliad. Iawn, felly wedi cael meddwl amdano, felly cael edrych nôl trwy y gweith allan neu gweith allan i chi'n. O wneud hwn, byddwch yn sylwi yn symud o'r fformula, felly yr hafaliad gwreiddiol, hynny yr un gwerddiau, i'r quadratic rydym yn dratrys, felly yr un coch, rydym yn lliosi tri a cos theta. Felly os hoffwn gwneud i'r un coch edrych fel yr un gwyrdd, bydd rhaid i ni erannu a cos theta. Yn anffodus rydw wedi gadael y blwch mewn bynnu off y sgrin. Ond byddai fy'n ei fewn bynnu fy hun, felly byddwch yn ei weld yn dod lan mewn munud. Felly rwy'n mynd i ddweud bod hy o x yn hafel i gy o x, sef yn un coch wedi rannu a cos o x. A gen i weld beth sy'n digwydd. Iawn, felly mae hynny heb gweithio. Pam ydy hwnna heb gweithio? Os ydych yn ofalus, rwy wedi rhoi arwydd gradd bach fyna. Daw hyn o glicio ar alpha sydd ar ddiwedd y blwch mewn bynnu. Os nid ydych yn rhoi hynny i mewn, yna mae'n ei ddehongli fel y radiannau. Iawn, felly beth gallwn gwneud yw agor hynny i fyny nawr a agor i'n alpha sy'n dweud wrthom am ein symbolau arbennig. Iawn, felly agor alpha a wedyn ni, a dyna ein symbol gradd wedyn, byddai'n ffindio fyna arno fe. Ac yna gwasgu dychwelyd neu return, a beth sydd wedi digwydd nawr te, gan i weld. Iawn, felly mae hynny'n edrych yn debyg i'r un greiddiol, ond ddim yn union yn iawn. Felly beth sy'n bod arno? Eto'n edrych trwy y gweith allan byddwch yn sylwi fy wnaethon lliosi trwy a -1. Felly beth sy'n rhaid i ni gwneud yw rhoi symbol minus i mewn. Felly ni'n mynd nôl i lle o'n i nawr. Os ydych yn cymryd y minus o ffwythiant, mae'n ei adlewyrchu. Hynny, a nawr gwelwn yn edrych fel hyn, unwaith ni wedi wneud e. Dyma fe, Hynny.